Nos tin ku dos situatie. E locatie di unda e candela tuma lugar. Bani pariba di dje nos tin Arugas. Cayente cu gas no ta bay cu otro. Kemen el a hiberen den un otro estado. Normalmente, ora cu nos ripara cu tin un scenario asina cu ta dura mas cu 2 ora, brad ta tuma logistiek pa ondersteunen esunnan cu ta combati, den caso cu un candela. Y awe ta particular pa motibo cu no tabatin biento, pasobra si tabatin biento, segun cu Apex, segun cu antes tabata APCO, lo e biento lo suplia kima e edificio. Kemen, esey ta un suerte y di dos, el a pone mas presion riba Arugas cu e dam ta bay y nos a contene conhunto cu tur hende den e bario. Kemen Arugas mes, Apex a duna un man, DOE a schakel in. E tabata un momento entre 12:30 cu 4:30, tabata un momento cu e risico tabata hopi halto, te ora cu brandweer a bisa nos tin controla, cu nos a controla y proteha Arugas. Y nos a consulta cu meteo cu a bisa cu biento tambe a cambia. Esey a bolbe cambia scenario, e nudo ta 5, anto e huma tambe keda colga den bevolking di Simeon Antonio, cu un lugar cu no ta un gebouw ta, no, ta un recycle, kemen tin tur sorto di chemical den cu ta mandando cu tambe haci impacto di salud. Anto a tuma e decision cu ban recomenda e bario pa evacua. Awor nos puntra meteo, el a bisa pa 9 or e lo ta noordoost atrobe riba 100 grado, esey kemen cu ta bay lama. Awor tur peliger a pasa y nos tambe sigui aki bou ora pa e nablussen y recupera back. El a demostra un comunicacion multidisciplinario, cu mi ta kere cu si bo ta akinan pa 2 or di tardi, bo ta kere cu mañana ainda nos ta akinan, pero awor cu bahada di solo bo por ripara cu nos a contene einan y awor cu ta bay pa e last lap. Mi ta kere pa 9 or di anochi nos ta papia di nablussen caba aki no. Nos tin e protocol pa nos cumpli cu standard internacional di rehab. Cu cierto momento un brandweer ainda ta tin biento, kemen cu paco nan ta tin den e dam di candela, kemen despues di 2 ora bo no tin brandweer man mas. Anto brad tin e rehab unit, cu nan ta bin rehab, cool down, chequeo medico pa nos por wanta nos hendenan salud y pa nan por keda den nos man. Na un momento nos ta hopi limita na Aruba den capacidad y esun cu nos tin cu cuida nan y esey bo por full un setup awe. Y e tabata un di e prome biahanan cu nos a set up di forma cu nan den un emergency, kemen den 40 minuut rampenbureau tabata set up hunto cu e multidisciplinario. Mi ta kere pa APCO of Apex. E tabata un bendicion, pasobra biento no tabata noordoost, pero pa Arugas a haci e risico hopi mas grandi. Kemen si ta pabou lo ta e dam solo a pone presion ariba e tanki gas, pero e tabata net contrario, kemen esey a haci un tiki mas risico hopi mas halto, pero nos tin cu gradici e brandweer, nan a bringa cu alma y cuerpo. Awor no tabata tin biento, e temperatura no tabata halto. Den cierto momento bo tin cu monitor bo hendenan cu ta den bringando e candela, den loke nos ta yama e tweede lijn, cu tabata nos ariba caminda, pero anos mes ariba caminda tabata sinti e damp. Anto bo tin concentra riba bo Arugas pa no a bay fo'i control. So ora e scenario por ta full otro pa Aruba beta. Mi ta kere cu Aruba por drumi trankil awe nochi, cu nos a demostra cu multidisciplinario door di hopi training, hopi workshop, kico ta e beneficio na ora bo ta multidisciplinario. Esaki ta e beneficio, kemen den 6 ora nos a controla un poco por bay completamente robes. Y na final ta un Aruba nos ta. Nos tur pone man bou di schouder bou di un situacion, nos ta sali hopi lihe. Pasobra nos ta saliendo di 2 aña di un pandemia, kemen ya nos ta manca, nos no por permiti pa nos manca mas. Y e ta cu prensa tambe, pesey nos a bisa prome cu solo baha, nos ta informa prensa awo cu ta contene, kico ta bay informa prensa, pasobra nos por saca mañana ainda. Anto esey ta un di redennan cu nos a bisa prome cu solo baha, toch duna un update vanuit veld. Mi ta kere cu mañana ta sali un update hopi mas amplio, cuanto hende a wordo usa, cu tin hopi personal aki bou, kico ta e consecuencia.